Okay, so now everyone, so let us try to answer the same problem using the uh, Excel natin. Okay, the same problem. So let us try if the answer is correct. But take note lang guys ha, during our conventional uh, solution, no conventional pala dapat yung term, so we did use three decimal points. So take note that there are some error or discrepancy sa decimals natin dito, no? Because uh, in here, sa Excel natin, um, uh, it will use longer decimal points. Okay? But the idea is the same. So itry natin siya lessen yung decimal points mamaya. Okay? So for the first iteration natin, note that the intervals natin is 0 and 2. Where your lower limit is 0, your upper limit is 2. Okay? Now, paano natin makuha yung midpoint or your XM? Okay? So, according to the formula, that is your lower limit plus your upper limit over 2. So, paano natin yan? I-input sa ating Excel. Okay? First, that is equal. Okay? lagay natin yung inyong denominator na 1 half. Okay, 1 half. Okay, next is quantity. So, this is the upper limit plus your lower limit. Ilan nga yung answer natin for the iteration 1 for your midpoint? That is 1. No? So, let us try if that is 1. Yes, that is 1. Okay. Okay, ganun lang pag nag-input tayo ng equation. Next is to solve for our function using the lower limit. So, this is our equation. Since sa ginawa natin kanina, lahat lang ng value of your x is dependent sa uh limit na gagamitin natin so now we will use your lower limit ibig sabihin lahat ng x natin dito should be 0 so paano natin yan gagawin paano natin siya ilalagay sa excel so press equals gayahin na natin yung equation which is 3 multiplied by x raised to 4 so sino ba yung x natin si lower limit okay so caret since the the exponent is 4 plus naman tayo ngayon. Plus 7x cubed. So that is plus 7 multiplied by the lower limit again. Kasi x again, yung lower limit natin. Okay, and that is raised to 3. Minus 15 multiplied by the lower limit. That is squared plus, okay, plus, dito na tayo, 5x 5 times your lower limit. Press nyo lang ulit. No? Press nyo lang ulit ito. Para sa x ninyo, minus 17. Ilan ba yung sagot natin dito? I think that is that should be negative 17. Yes, that is negative 17. Next is for your upper limit, the same procedure. Pero ang gagawin lang natin is that yung x ninyo should be the upper limit. So, saan ba nakalagay ang upper limit? Ipipindot nyo lang yung value ng upper limit. Okay? So, that is 4 plus 7 times x cubed. Ano yung x natin? Upper limit pa din. Raised to the power of 3. Okay? Minus 15 multiplied by the x, which is again your upper limit raised to 2. Okay. Plus 5 multiplied again by your upper limit. Pindutin nyo ulit yung 2 minus 17. Okay. Ilan yung solve natin dito sa upper limit kanina? That is 37. So, kapag na-input na natin lahat, press enter para isolve niya yung equation. Okay. And that is 37. Okay, so the same procedure for your XM, papalitan lang yung value ng X which is for your midpoint. Okay, let me input the values. so you answer natin for the midpoint i think that is negative seventeen Tama ba okay so press enter to show the value yes that is negative seventeen Yan yung nakukuha natin kanina for your fsl fxu and for your fxm Okay. Next is yung para malaman natin yung bagong values or yung bagong interval. So let us try to multiply your f F the value of your FXL and your FXM. So pindutin nyo lang yung press equals muna. Okay? Multiply your XL multiplication which is the asterisk and then the value of your XM which is G4. Then press equal. Tama ba? 289 ba yung kuha natin? Okay, I think that is correct. Now, for our fxu, fxm, press equals alert. Pindutin si fxu, multiply, asterisk, press x17, enter and that is correct no that is for our first iteration okay so for the second iteration dito lo yung medyo mahirap yung input pero madali pa rin naman no kung naalala niyo yung true and false okay na term natin yun lang yun okay So, press equal. So, dito may condition. Kapag may condition, dapat meron tayong if. Okay? So, if quantity, if dito tayo sa lower limit muna, if x, xl, fxm, okay, is less than zero, okay, put this symbol, okay, then, ano yon if that is true, therefore we will use your lower limit Okay, for a while. Okay, so again. If that is less than zero, comma. So if that is true, so if that is true, we will use the lower limit. Okay, ba? If the statement is true, we will use the lower limit. So press comma again. So if the statement is false, we will use your XM. Okay, di ba yun yun? Sinulat natin sa ating comprehensive na solution. Okay. Pag ganyan na, press enter. So, tama ba na in-adapt natin yung 1 for the second iteration for the new interval? I think yes. Okay. Next, if ulit. If your FxU, okay, times FxM is less than 0, okay, So, if the condition is true, you will use your upper limit. Tama, di ba yun? So, if the condition is false, we will use your XM. Okay? Or your midpoint. Close parenthesis, press enter. Okay? So, tama ba na yung second iteration natin, our intervals is 1 and 2? I think, yes. Okay? So, dito, pwede na natin itong i-drag pababa. No? I-drag na natin ito pababa kasi magagamit pa rin yan. Tama bang 1.5 ang interval ng 1 and 2? Okay? Since may formula na yan, drag na natin ito pababa. I drag natin yan pababa. Okay? May mga formula naman na yan. Tingnan na natin kung tama yung sagot natin. Okay? Ayan. No? Kapag nalagyan na natin yung mga formulas, tapos i-drag na natin yan, makaka-copy lang yan ang formula hanggang sa nth iteration na gusto natin. Okay? So, since at the seventh iteration lang yung ating hahanapin, no? Tama na to hanggang seven. But then, kung i-drag pa natin yan hanggang sa hanggang, no? Mali, mali. No? Kung i-drag pa natin yan hanggang sa pinakababa, it will carry the formula. No? Zero, zero lang yan kasi wala pang input dito you know, kahit itadrag natin yan, magkakaroon yun ng value. Kasi may formula na eh. Okay? Yan. No? Ito yung purpose ng ating software na pinapadali yung solving natin. Okay? So, this is uh, for this lesson natin, for your undergrad lesson. Okay? So, this will use as uh, guide lang or checking, especially for your laboratory. But for our, our quizzes and exam, we will use comprehensive solution pa rin. Okay? So, ito is para sa laboratory lang. Okay? So, dito, nakikita nyo ba? Okay? Okay? So, dito, makikita na natin agad kung ano yung answer natin for the root for, ano, iteration number 7. So, dito, may discrepancy tayo because of the decimal. So, sige, subukan natin i-lessen yung decimal. into 3 decimals if that is closer to our our answer ilan nga yung answer natin for the root for iteration number 7 okay i think our answer using the uh, the comprehensive solution is 1.579 which is hindi siya nagkakalayo using the software as 1.578. Tama ba, everyone? No? So, yan yung gamit, no? So, yan yung purpose ng ating software. Therefore, we can conclude, no? For the conclusion, therefore, no, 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 not that one. No, therefore, we can conclude that the root For the equation three x four plus seven x minus fifteen x squared plus five x equals seventeen, at the seventh iteration is one point five seven eight, and that is the final answer for this problem. Okay, I guess our discussion is, Anuna, okay, na for this example. Okay so i'll be giving you an assignment but before i give you that assignment so let us try now to solve the first two iterations so that you have your idea is a solve okay so let us have your assignment so this is your assignment okay So, what is the problem? So, find the roots of the equation fx is equal to 0 by stopping criterion of 0.001. Okay, so the same man to sa inyong laboratory number 1, no? Na meron tayong uh, absolute EA is less than your ES where that is 0.15% if I'm not mistaken. So, dito, ang percent of relative error daw natin is 0.001 one. So if the value is less than zero let us stop the iteration. Okay, and kung kailan magsasapang iteration natin, nandoon yung answer ng root natin, which is for your midpoint. Okay, so dito, as you can see, no, walang real roots or walang interval na binigay. Unlike for the example number 1, binigay yung interval natin na 0 and 2. So how about if the problem doesn't give you an interval okay but a stopping criterion lang okay so kung naalala nyo yung sinabi ko kanina sa bracketing method is that we are trying no to do the trial and error no uh, which is start tayo from the smallest value hanggang ma zero na natin yung uh, function natin Okay? So ganito na 'yung gagawin ninyo. Okay, ang or ang iaalala ninyo, no? If there is no interval, ang gagawin niyo lang is to try values. Okay, to try values para ma-solve 'yung ating function of x. But always remember that yung inyong assumption should be a positive value and a negative value. Okay? So, for example, ang ating ilalagay sa lower limit ninyo is a negative value. Therefore, ang ilalagay natin sa inyong upper value should be a positive value. No, ganun yun. Okay? That is the concept of doing the bisection method if the interval is not given. Okay? So, sabi natin sa iteration number 1. Okay? My first assumption, okay, for the interval is negative 0.5. Okay, that is the assumption using the trial and error. Next is the upper limit. Sabihin ko, my assumption is 1. Okay, so dito na ako magsisimula ng trial and error natin. Okay, so let us try to solve for the midpoint. Okay, so ano nga yung midpoint natin? That is just 1 half, pareso sa ginawa natin kanina, 1 half of your lower limit plus your upper limit. Okay? And then, pwede na natin yung i-drag. I-drag ko na agad kasi may formula man yan. Baya, hayaan nyo na na may zero yan. No? Kasi kapag nalagyan na natin itong interval mamaya, may value na yan. O, tingnan nyo, example, 1 and 2. Okay? Magpa-function na agad yan. So, huwag nyo nang pakailaman yung midpoint. Okay? Yung A natin, no? Kasi dito new bracket yung tinawag, no? But this is your FXL pa din, no? Sige, palitan na lang natin to XL para hindi kayo malito. XL. Okay, para hindi tayo malito. Okay, yan na. This is your FXU. And this is your FXL. Ay, FXM na rather. Okay? So, sundin lang natin ulit yung equation natin, no? To solve the function. So, press equals that is 3 since lower limit pa tayo okay multiplied by the lower limit plus your sign okay sign of your lower limit minus oh ito exponent ito no so let us try to write that one as xp no since that is understandable as your exponent okay so ano yung x natin that is your lower limit and then press 0. Uy, bakit iba? Sige, ulitin natin. Ayun, lumabas, no? So, kindly take note na lang of the quantities, no? Parenthesis para lumabas yung values sa exponent because that is your uh, exponential distribution. Okay? So, pwede na natin itong i-drag dito para hanggang mamaya. Okay? Hayaan nyo lang muna yung negative 1 na yan. Okay? So, dito tayo sa fx unit nyo, which is for your upper limit. So, that is 3. Okay, quantity 3 times your upper limit, which is pindutin nyo lang yung 1. Okay. Plus your sign. Okay. Times your upper limit. Okay. So, minus our exponential. Ito, your exponential distribution. Okay. So that is quantity of your upper limit and that is okay na so then press enter. Okay? So that is the value. Next is for your mid or your root. Okay? So that is 3 multiplied by natin ng quantity but the value of your midpoint. Okay? Plus sign value of your midpoints. Click nyo ulit. Minus our exponential quantity. Click nyo ulit yung value ng midpoint para lumabas equation. And then press enter. Okay? Yan yung lalabas na value. So, how will you solve for the error? Okay? Itong error na ito. So, yung formula natin da, dyan for your error is just the difference between Okay. Okay, so that is just the difference between your lower limit and your upper limit. Okay, so para hindi natin makuha yung negative kasi diba kapag uh, yung mga errors natin is pinapositive natin, so lagyan natin lang ng absolute. So paano yan? So press equals, abs, kapag absolute, abs tayo, that is your absolute value. So that is your lower limit minus your upper limit. Okay? So that is your error. Okay? So anong gagawin? Drag lang natin ulit kasi formula base lang naman. Okay? Drag nyo lang yan. Okay. Now is for your relative uh, percent relative error. So connected to sa ating topic number one. Okay? So, since nasa first iteration pa lang tayo, therefore, wala pa tayong percent error. No? Kasi wala tayong previous error. No? Kung naalala ninyo. Okay, wala tayong previous error minus your uh, Okay, I mean wala pa tayo ng current error minus your previous error. Wala pa siyang previous error since we are in your iteration number 1 pa lang naman. Okay? So, proceed muna tayo sa iteration number 2. Okay? Para makita natin yung bagong interval. So dito kulang tayo, no? So dagdagan ko na lang. Medyo malayo. Uh, dito na lang lagay natin. Paki-insert na lang to no? sa copy ninyo. Wala yung f xl fx m No, para sa ginawa natin example number 1 para malaman yung interval natin. So you have your fxu times your fxm. Okay? So alam niyo na yung gagawin dito, no? Para sa ginawa natin kanina. times fxm. Okay? Tapos drag niyo lang pababa since you have your formula naman. So equals value of your xu multiplied by the value of your xm. Okay. Now, let us try to get your uh, new interval for your second iteration. Okay? So, ano ayong condition natin? Dito tayo sa lower limit mo If, no? If our fxl and fxm is less than zero, therefore the true value is your lower limit. But if the statement is not true, therefore your true value should be your midpoint. Okay? So let us try to solve for your new iteration, I mean for your new interval for your second iteration and that is equivalent to press enter lang. Okay? And that is equivalent to 0.25 which is ginamit natin yung midpoint. Okay, nasusundan? Ganun lang, no? Next is, dito tayo for your upper limit. If, no, tapos quantity, if your fxu, okay, is less than zero, okay, if the statement is true, ibig sabihin, gagamitin natin yung upper limit, okay? But, if the statement is false, we will use your xm, and that is the equation. Press, enter. Oh, Therefore, our new interval now, okay, our new interval now is 0.25 and 1, and the midpoint is 0.625. Nasusundan na ba? Okay, so since meron na tayo equation, pwede na natin tong i-drag pababa. I-drag din natin pababa itong lower limit. Okay, ano pang kulang natin dito? Okay, I forgot. Hindi ko pala dapat i-drag lahat no kasi nga pala assignment niyo ako naman pala ito. No, so inerase ko lang everyone. So hanggang second iteration lang yung i-solve ko. Okay, para kayo yung mag-try, no? So for your assignment, you will write this one in uh, itong uh, in a short newsprint or short band paper. So ang ipapasa niya lang sa akin is nakatibol na. Ito, parang ganito yung itsura. No, ito draw nyo lang yan by table. So 110 dapat ha. Dapat naka-table na. So parang summary of answer na yung ibibigay niyo sa akin. But uh for the solution, you can so uh, you can use Excel. Na no, since assignment naman ito. Okay? So pwede lang. So dito na tayo, no, ipapakita ko lang kung paano isolve itong relative or percent of our relative error para mga proceed na tayo. Okay? So that is just equal to Okay, so for the percent error, so that is just, lagay natin ulit yung absolute para walang negative value yung ating uh, error. So, paano nga yun? That is the... Okay, so that is the absolute value of, dito tayo sa midpoint, that is your present minus your previous Okay, quantity nyo let para one term siya over your present value for your root no for your mid uh midpoint. So press enter. Okay? So ibig sabihin we have your relative percent as point 6. So, paano natin malalaman if mag-proceed -pro pa tayo, if our error, our error should be less than 0.001. As you can see, nasa 0.6 pa tayo. Sobrang layo pa ng iteration natin. So, paano natin ilalagay dito if proceed tayo or stop na tayo ng iteration? So, ang condition lang, okay, na nailalagay natin ngayon is ganito. Okay, equal if okay, quantity, if ang value ng relative error natin is less than, okay, 0.00, ilang zero zero 0.001, Okay, so note that magsa-stop lang tayo ng iteration natin if the value Okay, is less than 0 0.001. At ano ba yung mga value na less than 0.001. So let us say that is 0 0.0001. Okay? Mas maliit yan no compared to 0 0.001. Okay? So if that is less than 0 0.001, okay, we will say stop the iteration. Okay? But if the value is not yet less than 0.001, so proceed lang tayo sa iteration natin. Okay? Press enter. Yes. Okay, yan na yun. Lalabas na yung proceed. Okay? So, ito na yung magsasabi kung kailan kayo magsa-stop ng iteration ninyo. O, ito. No? Nagsabi na na siya ng stop since wala man yung data natin. No? So ito hindi ko na ipapakita, no? Kung kailan magsa yung iteration. Okay, kayo na, no? Kayo na yung magta-try nito using your spreadsheet and Excel. Again, this is your assignment. Find the value or find the root of your f 3x plus sine x minus 3x using the bisection method. So, your assignment will be written at a short newsprint or short band paper. So your paper or your solution should be like this naka-table again complete table may rows and column okay so simplified na lang okay summary na lang no answer niyo yung kailangan ko for your assignment so if you have any question and clarification about this topic so may uh you may DM me or PM me sa GC or you may PM your class representative no to uh really the questions okay so thank you everyone and get blessed